кинен Никита Соломонов атынан сүгер научная коллаборация жетеден эби үрәк кине сүрәктеннем саңа сүрән үрәк национальный проект итнен ахылыннам. Маннам аныгы технологияның кырасаста хоғылырттан сағылан улыхан класс үрнәчілерін онна педагогтарын үрәтектірі. Сейли Татьяна Филиппова сүжетігер көрін. Сахматы сеңерәчілер бастықы уроктары. Кенелерге андой дутағы гроссмейстер Николай Гермогенов брабыланы білгенерер. Манна икіз класс үрінәчілерден сағылан үрдігі класс оғылыры жарыптан алылар. Бұқырғуыққа Улахан Джон әме ұхуюлылан тренер идетін бағылықтыра. Бағалақ ұчыталдары педагог тренер по интеллектуальным видам спорта ден диплом берекпіт. Олеген бола бейгі бағалақтыры барысының ғырабыт. Бұл бейе дом научный коллаборация келердіндер. Бейе анам менен манна очень-очень формалах вирахтырық дегпіт, онна тренердері білем дегпіт. Университет ихнен үлелдер спорт интеллектуальный көрінгерін кейне үйрюлэх түгенге. Алта метрі усталақ онна туралақ Улахан Домат, Сахымат Доскатын сүрәктен тұрар. Маны серге өсі бір ураты жарғынан үйнер көліне чаты үйнайым сүгдулақ айгетігер сүхірі болар. Биология күрхуғар, ан бастан кел біттерге университет ботанический садын білгенерділер. Ухуячы Рина Трофимова әтерінен бұжарыққа оғылыр айылғаға сылжар құрдық саналалылар. Онын әйгеті ұраты болан интерестері күйірер. Оғылыр күтті ұжы айылға бұғығар үйеріне бітті құхып. Оны ұруықтан, осқолы ұруықтан ұратыда жән бұ үйнәйіні тұтан көрін тактиліне контакт бар болыр. Әрдеттен ұжы бәлірі интересті ақы олар кәлілдер. Оны бейі задача бұт қырықтыры ұаттыдырын күрдік интересттері дәлші туғары сайдан барар ғыр тұқты ұт. Манна сөз бейхінден тақса арас көрін тропической, онна субтропической үйнәйі бар. Оны склас өріне әчті Маша Наумова қазда үйнәйіні үйереттен номну көрі істе сылжар. Бұл құрыжық меға алыз интересіне, бұл құрыжық кәдемін мен алыз әлбәға білебін. Онна бұл маңны кәдемін мен өйраққа келер бәр тұғалыр әлбәғі. Анығылы көріңнәк, научный коллаборация жете университет бір орағайғар олық сүйенілелер. Манна 9 класс кәдері оғы университета, оныз 11 кластарға алын академиеден өйрақ проекттара арылықтыра. Коллаборация ден тыл жонға интерегергер тоқтен тылы ден. Коллаборация ден басатан тұран сотрудничества бірге үлеләйін, бірге түмікі тиі ден боларсып. Олата бігі жебет дом научный коллаборация ден. Оғылыр күтті бірге үлеләйін, біліге, түмікке дердіқтәқтен боларсып. Дом научный коллаборация үшітелер күтті, оғылыр күтті үлеләйін. Саңа сірге биотехнология, генны инженерия, айти, оны дағыны атын арас қайысқаларынан үлі барыға. Оны сірге білейіні тұргутар, чинчиер үліні көғілер конференциялары, лекциялары ұдықтыра. Саңа ралывыт научный коллаборация жеті академик Никита Гаврилович Соломонов атын сүгер, оттон ұчонай күн бүгінгі дері әдер үтчеті наукаға ұхуяркені бұйыл тоқуған сағын бәлетір. Саңа ралывыт кейін сылға төт сүшіке қонықабан үйретеға. Татьяна Филиппова, Роберт Навиев, Вести. Thank you.